Акыльну майышларға чыққанлары үшін тұтып алынған Акмеджит файлерінің чоқысыны азат еттілер. Бұны Қырымақы қат интернетіне шыры білдіре. Қырымның сақты юқары мәхкемесі янындан аразылықны білдірген Ерік Ұлдавлатов бойынша мәхкеме топлашывы кече. Хатырлатам, Туневын Сабай жғал етілген Акмеджитті сервер Караметовға 4 файлы қол тұтмаға чықты. Оның кебе Путин балаларымыз террорист дегіл, язылы шарлар или плакатларны тұта әділер. Ве Караметовны азат етмеге талап еткен әділер. Оларның аразылықларны видеоға чықарған файлер или бірлікте тұтып полиция бөліклеріне кетірділер. Умумен 8 инсан. UATV телеканалымызға Қырым татар мили меджлесінің азасы Эскендер Бариевнің айтқаны кебі, меджлес Қырымда файлерінің тұтылғаны бойынша Қырым Мұхтар Джимхуреті прокуратурасына аризаны азырлай.